Nitin Sabbath School kan zir ṭhin lo zir ho leh dawn ila. Vawiin hi April ni 24, 2025, ni nga ni a ni a. Sunday ni, ni khat, Easter Sunday aṭanga chhiara ni ngana ni a ni. Easter Sunday kha, kan hmang ursun viauin ka hria a, Zoram Kristian tam takin. Sunday ni kha a ni ve mai a. Kan hriat fo atana ka duh chu Isua a thaw leh ni hriat rengna a ni. Chawlhni ni lovin, ni sarih ni Sabbath nia a chawl a, ni khat ni Sunday a tho leh tih kha kan hriat reng a ngai a ni, Easter Sunday kan hman hi an tih kha kan han sawi duh lawk a. Jentail te ti engtu eng tih kan zir dawn a ni. Tukin zing dar 5 leh, ka tih sual. Tukin zing dar 4 leh minute 51-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 44-ah ni a tla leh dawn a ni. Thil hi ka hre sual thei a, ka hriatna hi a chawlawl a maw ni. Covid vang kha nge ni te ka tia, Covid kha ka vawi thum kha a nia. Damdawi te kan ei nasa si a, kha khan hriatna te min hloh tir nge ni ka hre lo va. Nimin piah khan kan unau zat ka sawi ah khan mipa pali kan la dam a kan ti a. Hmeichhia kha kan count a ti khan, kan farnu te kan chhut a, pali khan ka chhut a. Panga kan lo la ni a, Pathian zarah panga kan lo la dam a. Pakhat kha kan chhut bai hlauh mai a ni. Unau pakua Pathian zarah kan la dam a ni tih kha tih dikna. Nimin piah ka sawi kha kan sawi lawk a nih chu. Chhan chu kan faten, i ti sual min tih vangin tih dikna han siam kha ngai a. Pathian ropui nan, Pathian malsawmna kan dawn unau 10 piangah pakhat, 11 kan pianga pahnih an boral tawh a, pakua kan la dam hi Pathian malsawmna ni a lawmthu ka sawi ngawih ngawih a ni tih kha kan sawi chhan a ni e. Jentail te ti engtu eng ti nia. Pathianin Israel hnam a din chhan bulpui ber chu hnam dangte thiam loh chantirtu tan ni lovin, hnam dangte pawh chhandam an lo nih ve theih nan a ni zawk. Hnam dangte pawh chhandam an nih theih nan Pathianin Israel te kha a din a ni, a ti a. Israel din chhan, Israel din chhan. Thil chiang tak chu kan zinga a tam zawk daih te hi chuan mi fel leh nungchang ṭha tak te bula kan awm hian hrehawm kan ti a, thil sual ti nia inhriatna kan nei deuh tlat ṭhin a ni lawm ni. Ka u chanchin kan sawi teng, ka u Nghaka chanchin. Tuman, ngaihtuah lamah min lo ngai lo se, chapona leh a pawh lo hmang lo ila. Ka u hi, u Nghaka hi MST-ah, Mizoram State Transport-ah driver-in a awm a. Kan interview dun a, tah chuan ani kha a tling a, kei kha ka tling ve lo va, a chhan chu khatih lai khan PSV, Public Service Vehicle tih license ka nei lo vang khan. Heavy chu ka nei a, PSV kha a la ni hman lo tlat mai si a. Ani kha lut ta a ni. Chih lai chuan Adventist driver an lo awm a. Sabbath ni an tlan fur fur mai a ni. Ani chuan, "E, kei chu Sabbath nia ka tlan lovang," a ti a. Nghaka a theih loh. An rawn detail che, "Ka tlan ngei ngai," ti a, "Ka tlan lovang." An rawn detail ta, "Ka chawlhni nia ka kal thei lo," a ti a. Transport-ah, MST-ah chawlhni awm hlei nem a ti a, kei chu Pathian ringtu ka nia, chawlhni ka serh dawn ni ti mau mai, kal lo mai a. A kal loh kha chu midang an detail mai a. Khatiang khan harsatna a tawk lo a ni, amah kha a rinawm tlat avang khan. Chu mai chu la ni lo va, bus an khalh a, diesel an pek kha a hmang seng lo va. A tanky a leng si lo va. A coupon te khan an tia hawn lamah te an thun leh leng chuang si lo va. Tah chuan a coupon te kha a kir leh a ni. A hei, ka hmang seng lo tlat mai. Dealing clerk ten, "E, Nghaka hei chu issue tawh a nia, a kir leh thei tawh hlei nem. Khaw kan dah chuan ang," an tih pawn, "A, kei chuan ka hmang seng si lo va. Chuvang chuan ka hralh chuan, thil tisuala ka inngai tlat a ni," a ti tlat mai, kir leh ta. Ni pawn tih ngaihna an hre lo hle mai a ni. Tin, Conductor te demna lam ni lovin an zin a, passenger an duham em em a, seat a leng lo, an hnawh muk tlat a bungrua nen. Tikhan seat awm zawng ticket an han pe lut a, a man an pe lut a. A bak extra a sang bi tak zet zet kha an insem ṭhin a ni awm e. Dawi deuh hlek a thil sawi thei ngai a. Ka u chu an sem dawn, conductor kha hi le nghak a, hei hi, tuna kan zinna hei hi nia, hei hi, an ti an sem dawn a, eng aw rawh. Kei chu ka la ve lo ang. Sawrkarin hlawh ka kham khawp min pe a. Ka zin hian TA, DA min pe bawk a. Chu chu hotel-ah ni se, ei man kan chawi lo va, hotel neituten min lo free bawk si a. Kan TA, DA kha kan hmang lo ta kha, kha chu kan ei ai kha chu kan ei a thiang ni se. Khang side income kha chu ka la ve lo ang, an ti tlat mai ṭhin a. Conductor ṭhenkhat te chuan, Nghaka bula zin chu a hrehawm em mai an ti a ni. Awle, engtin maw kan zirlai khan a rawn ziah kha. Mi fel leh nungchang ṭha tak te bula kan awm hian hrehawm kan ti a. Thil sual ti nia inhriatna kan nei deuh tlat ṭhin a ni lawm ni, a ti a ni. MST conductor kha tih laia bus lian chi a ni a, seat full chauh kha sawrkarin a la si a. Wayside a khan ticket pe lovin an la ta a. Wayside ticket hi an pe meuh lo a ni. Hei tunah pawh ni tho. Hei MST ah ka zin zauh zauh tun hnaiah. Ticket, mahni ticket kan la dawn a. Counter ah khan la lo mai rawh, an ti a, conductor kutah an dah tawp mai a. Conductor chuan ticket min pe turah ka ngai a, min pe chuang lo a. Lunglei ka va zin a, ka haw leh a, haw lampang kha chu ticket ka cut a. A kal lamah kha chuan tikhanin ṭhutna awl ṭeuhah khan ka ṭhu a. Awle, conductor te kha ka demna leh ka sawiselna a ni lo a ni. Ka u chuan khatiang kha a duh ve lo. A chhuah tirh a ticket a phurh chin ho an ziah a list a kha. Khami chin kha a phurh a, a bak an ti nih kha chuan pek luh kha a duh tlat a ni. Ṭum khat chu Silchar-ah a bus a siam tir a. Zirlai ho hawna chang lo an tam em em mai kha, mi nia bus kal kha a kal liam tawh si a, leng lo an tam si a. Ani ruakin a haw chho dawn a. Tah chuan conductor pawh awm lo. A rawn chuang ta khat tlatin a rawn phur chho a. Tikhan hmun falah a ding a, ticket ai ka ti, kal man a la vek a. Tah chuan a rawn hawng a, counter-ah ti mai ang a, hutin hian an pe lut a. Nghaka, vawiina tlan tur a tih i ni lo a, passenger i la thiang hlei nem. Eng nge i rawn lak an ti a, ni e, a thiang lo a ni. Ruak a lo haw tur ka ni a, mahse, zirlai khawngaihthlak tak tak kalna tur hmu si lo kha ka khawngaih ka rawn phur chho a ni. Chuvang chuan hei an ticket man, an kal man a ti a pe ta a nih chu. Mak an ti ni. Awle, a mak em? Mak lo a tih tur a ti ni. Kristian a ni a tih tur dik tak a ti ni. Tiin ka u kan fak teh ang. Thil sual tina inhriatna kan nei deuh tlat ṭhin lo maw? Khatiangah khan. Chutiang deuh chiah chuan Israel hnam pawh kha anmahni chhehvela awm hnam dangte sual zia leh anmahni hmansial zia tilangtu ni tura din an ni a. Israel te kha an chhehvel hnamte hnenah Pathian hmel tilangtu tura din an ni i ti ang aw. Pathian nena inrem taka nung ringtute chuan Pathian nungchang fel tak leh ṭha tak chu an nunpui ve ṭhin a. Chu chuan an bula awmte chu an sual zia a inhriatna neih tir bawk ṭhin. Chutiang chuan Pathian thupekte zawmtute nun chuan Pathian nungchang chu a lo phawng lang ta a ni. I chhehvel mite tan khan Pathian mite i ni em le? Mi Pathian mi ni an ngai che em le? Adventist i ni a, kei pawh ka ni a. Pathian thupek zawm ka inti a, Sabbath ni mi serh ve lo, Sabbath ni dik tak, chawlhni dik tak kan serh a. Bible-in ei leh in loh tur a ti, vawksa leh thil te lum leh chanchin mi chuan boral ang a ti vangin Deuteronomy, Leviticus leh Numbers-ah te mi kha, Deuteronomy maw? Ka sawi sual takin Leviticus ka chiang tak a sawi teh ang. Madang ka sawi sual takin Leviticus bung 11-ah khan Kan ei tur lui sangha kan, luia cheng kan ei tur te, kan ei loh tur te. Khawmuala cheng kan ei leh ei loh tur te, sava kan ei leh ei loh tur te, a chuang vek a nih. Mahse, a che thei tawh phawt kan ei ringawt mai chu a nih si hi. Chung lakah chuan kan inthiar fihlim a tiraw nang leh kei hi. Mahse, miin Pathian mi hmuin min hmu em le? Keimah leh keimah ka inzawt fo ṭhin. Israel mite kha an nun dan tur ang taka nung leh an tih tur dik tak ti ni se chuan, an chhehvela awm hnam dangte kha an hnenah remna siam duhna rilru nen an lo kalin, an chanchin leh an Pathian chanchin an rawn zawt chiang tur a ni. Israel fate kha an nun dan tur dik takin nung se chuan, miten anmahni tan khan Pathian an hmu ang, i ti ang aw. Pathian an hmu dawn a ni. Mahse, khatiang khan nung ta ṭhin lo va. Thil lungchhiatthlak tak mai chu Babylon saltannain a lantir angin hnam dangte khan an rawn run ta ṭhin zawk a ni. Anmahni khan Pathian an pawm lo va, sal an tang a, Babylon-in a run ngai khawpin Pathian dang an lo bia a nih chu. Pathian nungchang tilang chiangtu ber chu Isua kha a ni a. Anni kha mihringte zinga Pathian nungchang sawisel bova pholangtu awm chhun a ni. Nimahsela, a nungchang ṭha famkim kha mite thinlunga an thiam loh zia hriattirtu tho ni mah se, Pathian hnen pan tura mite sawmtu pawh a ni bawk. Isua nungchang kha ṭha famkim a ni a. Amah an han hmuh khan miten an sualna an hria a. An dik lohna an hmu ṭhin a ni. Nang leh kei hi miin an bula kan awm hian an sualna i hmu chhuak thei em le? Sabbath ni i serh khan a serh ve lo ten chawlhni dik lo Sunday an serh in tih a inhriat chhuah phah em? Chu chu vawi khat tal i hrilhfiah tawh em? Good Friday leh Easter Sunday inkarah khan ka rawn sawi zauh a. Good Friday hi Isua thih ni nia, inrinni ni tih Bible-in chiang takin a ziak a. A tuk Sabbath ni chu thupek ang zirtirten chawl a ni tih kan hmu a. Sunday nia chuan Isua a tho leh a ni tih kan hmu a ni. Isua kha a chawl lo. Emau kawngah Sunday ni khan a zin daih a ni. Zirtirte pawh an zin. Chuvang chuan Sunday ni hi chawlhni ni lo va ni tih hi tun hi sawi hun a ni. Huaisen taka an sawi hun a ni. Sunday ni chawlhnia rawn thlaktute chu, Sabbath ni Sunday thlaktute chu Roman Catholic an ni tih chiang takin kan sawi tawh a. Anni pawn an pha miah lo a ni tih kan hria a ni. Hei tunlai Roman Catholic Pope a thih avangin boruak kan thlir a, tunge Pope ni ang tih te kan thlir thup mai ni tiraw. An vui dan tur te pawh tiang khan khawvel mi ropui zinga mi, khawvel mi hriat a ni a. Sunday ni hi chawlhni tih a, Sabbath thianghlimna thlaktu hotu ber a ni, i ti ang aw. Pathian nungchang tilang chiangtu ber chu Isua a ni kan tih tawh kha. Nang leh kei Isua nungchang pu kan nih chuan Pathian nungchang lantirtu kan nih a ngai a ni. Keimah awm reng rawh u, kei pawh Pa ka awm reng a ni tih kha. Pathianin Kristian kohhran a din chhan chu Israel hnam din chhan tho kha a ni. Le, Kristian, Krista zuitu kohhran din a nih chhan chu Israel hnam din a nih ang kha a ni a. A mite chu Krista hnenah misualte hruaitu atan hman a duh a ni. Kristiante chu Kristian lote Krista hnena hruaitu turin a duh a ni, a ti a. Krista ringtute kha, Krista zuitute kha, Tirhkohte bung 17 khan em ni, Kristian an ti ta a ni. Krista zuitu kha Kristian. Krista zuitu dik tak chuan Isua ke penna an pen zel ang, an zui zel ang a. Sunday nia Emau kawnga an zin ang a, hna an thawk ang tihna a nih chu. Thawhṭan, Thawhleh, Nilai, Ningani, Zirtawpni thlengin an thawk chho ang a, Sunday ni aṭangin. Sunday-ah chuan Luka bung 4 chang 16 an hmu ang khan, a vawi khatna atan Isua chu Nazareth-ah khan synagogue-ah Pathian biakna a inkhawm a, a ti a mi kha. Ni lo, vawi khatna ni lo, a tih dan pangngaiin a ti a ni. Isua a inkhawm kha a tih dan pangngai a nih chu. A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni tih kha Isua khan a hai reng reng lo. A ti a, Sunday a inkhawm ve mai lo le. Ni lo, chawlhni ni tlat lo alawm. Nang leh kei hian ringlo mite hnenah chawlhni dik tak Sunday ni lo Sabbath ni hi kan puang chhuak dawm dawm tur a ni dawn lawm ni. Kan nungchang te kan lantir tur a ni. Sabbath ni kan serh tur a ni. A mite chu Krista hnena misualte hruaitu atan hman a duh a. Vantirhkoh pathum thuchah a kohhran kaltlanga puan hi mi tlem te te hnena ni lovin, hnam tinreng te, chi tinreng te, ṭawng tinreng te, mi tinreng te. Aw, hnam tinreng, ṭawng tinreng, mi tinreng leh chi tinreng maw. Khang hnenah khan puan tur a ni a ti a ni. Johana bung 14, Thupuan bung 14 ah khan chang 6 aṭang khan han chhiar ila. Vantirhkoh chu vanlaizawl rawn thlawk a, ring takin, "Rorel hun chu lo thleng ta, vawiin Pathian chu hlau ula, chawimawi rawh u," a rawn ti a. A rawn zuitu pahnihna chuan, "Babulon khaw ropui chu a tlawm ta," a rawn ti a. A pathumna chuan, "Tu pawhin sakawlh leh chhinchhiahna a neih chuan, Pathian beram no thianghlim te mithmuhah mei leh kata nghaisak an ni ang," a rawn ti a ni. Sakawlh chhinchhiahna chu Sunday ni hi a ni. Kha kha nei lo turin min duh nih chu. Tin, Numbers bung 14 chang 17 aṭanga 2, 1 kan chhiar chuan, Pathian chu ngaidam theitu a ni, a ti a. Nang leh kei hian Pathian thu kan lo bawhchhe ṭhin a ni maithei, min ngaidam thei a ni. A chawlhni kan lo serh lo a ni maithei, kan hriat ve leh a, e, lo ni maw kan tia kan serh chu min ngaidam thei kan tih dik lohna kha. Tin, Jentail te ti engtu ah ka ruat a che, tiin Isai bung 42 ah khan a rawn ziak a. Tin, bung 49 chang 6 ah pawh khan khati tho kha a rawn ziak a ni. Jentail te ti engtu ah Lalpan min ruat a nih chu. Isai bung 63 chang 3 ah chuan, hnam tin i eng hma an lo kal ang. I engah khan mi an lo kal dawn a nih chu. Mahse, nang khan eng i chhuah si lo va, eng ka chhuah si lo va. Khatah kha chuan engtin nge min rawn hmuh thei ang le? Chuvangin, hei kan mahnia kan zinnaah chuan kan thlen in tlangval chuan, a pa chuan, thu ka hril thiam si lo va, ka nungchang hian ka lantir a ni, a ti a ni. Ropui ka ti hle mai. Sermon ropui ber niin ka hria. Thupuan bung 18, chang 1 aṭanga chang 4 kan chhiar chuan Babulon a tlawm ta a, leia sumdawng ten an nawmsak bawlna chu an hausak phah ṭhin, a ti a. Hei hi tunlai pawh hian a dik a ni tawh. Sumdawngtu, drugs zuartute, khehpuam khehtute, chiahpuam chiahtute, min a kan endawng viau ṭhinna a, an hausa a. Zu zuartute, a leh ruihhlo dang zuartute pawh an hausa a. An hausak tawh chuan an ipte a pawisa a tam a. Tah chuan, nang leh keiin cheng 10 emaw 20 emaw kan thawh lai khan, an in 100 te, 500 te, sang nuai thlengin a rawn thawh ta mai si a. An sumah khan hei hi chiahpuam man a nih hi, hei hi drugs man a nih hi tih a inziak tawh si lo va, pawisa ah khan. Chuvang chuan a dawngtute khan an lo dawng hmiah hmiah mai a. Tichuan, kohhran sum bawmah kan han khung ta a. Kan nui vur vur mai lawm e, ni chu thawh tam mang e. Thawh lo an khawn ila, thawh ṭawk zel mai a. A sum la luhna lam kan ngaihtuah tawh lo tawh lo. A thawh ṭawk ṭawk mai si a, ni hi chu ho. A rawngbawltu ei dang u. Sabbath sikul zirtirtu ei dang u. Sunday sikul zirtirtu ei dang u. A nungchang chu eng pawh ni rawh se. A thawhlawm tawh hian a cover e, kan tih hi ni deuh ber hian ka hre ṭhin a ni. Chuan le sumdawng ten khang ho kha an lo hausak pui ṭhin a ni, a ti. Babulon mite kha. Babulon tih dan zuitu, Thupuan bung 18 a a rawn sawi kha. Tin, bung 17 a te nawhchizuar a rawn tih khang kha. Uain a in ṭhin chuan mi hrai rui a tih kha. Chuvang chuan hei tunah pawh eng nge ni lo thleng kha. Vairengte nge ni, khawilai nge, kuva an man tawh sa, an hralh lem a ni, eng nge thil chiang kan hre lo a, group-ah a lang nasa. Vawiin hian party pakhat chuan hnatlang nei a, an hralh tawh kha chu tih ruah an tum ni awm tak a ni. Ieng tak thleng ang maw ka hre lo va. Durtlang innghak khawm tur an ti niin ka hria. Eng nge vawiinah thleng dawn kan hre lo. Awmzia chu sum dik loa hausakna kha eng party mahin kan thlawp lo a, kan duh lo va. A ruk chuan kan pawm theuh si ni awm tak a ni. Inpuh tur bik kan awm lo ti ru. Nang leh kei pawh hi Kristian kan ni a. Kan Kristianna chu mite chan ai ei duhna kawngah chuan Kristian pawh kan inti vak ngam lo. A rukin kan ei mai. Mahse kha kha Babulon a ni tih hi kan zir a ngai a. Khatiang chung si khan a ni hi chu hei a in te en mah ru, damdawi in a ni hi. Te an tih tur veng ṭhenkhat a in chu. Khati chung khan za an kai a. Kohhranah te, khawtlang hruai, khawtlangah te, hnatlang thingpui lumna te an pe a. Hnuchham in te an ṭanpui a, cheng tam tak takin. An hausakna kha kar lovah khitah a thleng chho a, kan hre vek. Mahse, khang ho anga kan awm ve kha chuan miin eng min rawn hmu lo vang. Khatiang kha kan tih ve duh chuan eng min hmu lo vang tih kha kan zirlai mi zirtir a tum ṭhenkhat a ni e. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.